Marinai. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Move khaisinai, move khaisinai. নমস্কার সবাইকে। আজকে আমরা ডিমান্ড হচ্ছে সাত দফা নিয়ে দাবি আমরা তুলসীঘাট ব্লক ডেপুটেশন। আমরা এই ডেপুটেশনে নাম্বার ওয়ানে আছে drinking water, number টুতে আছে রোড কানেক্টিভিটি, আর নাম্বার থ্রিতে আছে MGNREGA work, number ফোরে আছে social work, function of the VC, electric connectivity and PMAY scheme. এই সাত দফা নিয়ে আমাদের আজকে block deputation. Dara, tini tei bwswk rok borok rok oro bangkha? Borok to chwng approx chwng uansukmani 15,000 rok, 15,000 ni ekhon 10,000 le approx wngnai chwng amtwi chini awai mani bisingtwi chwng abo aswk awai khaijak tongo ta. Sab sab man. Chini mo demand no jodi immediate jodi borok chini mo demand no borok solve khai hwnkhe chwng teibo kotor sobao thangnai. Chwng nainai bono chwng kaisa timeline ban khai rwnai. O timeline ni bisingo borok jodi chini demand no fulfill khai maya hwnkhe chwng teisa democracy ni bisingtwi chini mo movement no chwng teisa haino hai kotor khe chalok khai phinai abo. Nokni tei tabuk sab sab phainok no tini, norok? Tini chini mo deputation o phai manjak phaikha chini nine Halai Rajrambari ni chini MDC Ananto sir, tei chini Tipra Mothani spokesperson chini Anthony sir, borok phai chini oro manjak phaikha.